Assalamualaikum, halo teman-teman. Kali ini aku mau berbagi tips tentang cara penggunaan masker yang benar. Sebelumnya saya mau memperkenalkan diri terlebih dahulu. Nama saya Darisa dari Prodi Manajemen Keuangan kelompok 8. Kali ini aku mau membahas tentang penggunaan masker yang benar. Berikut cara penggunaan masker yang benar. Pertama, cuci tangan menggunakan air bersih dengan sabun atau bersihkan tangan dengan menggunakan hand sanitizer atau cairan yang berbahan alkohol. Kedua, cek masker Anda terlebih dahulu apakah ada sobekan atau berlubang. Yang ketiga, pastikan arah masker sudah benar dan pita logam terletak di atas. Selanjutnya, tekan pita logam atau sisi masker yang kaku sampai menempel ke hidung. Keempat, tarik sisi masker sampai menutupi mulut dan dagu agar tidak ada celah untuk debu masuk ke permukaan masker. Kelima, jangan menggunakan masker berulang kali dengan masker yang sama. Keenam, setelah digunakan, lepas tali elastis masker dari daun telinga sambil menjauhkan masker dari wajah dan pakaian agar tidak bersentuhan dengan permukaan masker yang mungkin terkontaminasi. Ketujuh, segera buang masker ke tempat sampah tertutup. Kedelapan, bersihkan tangan setelah menyentuh atau membuang masker dengan mencuci tangan dengan air bersih. Dan jangan lupa gunakan hand sanitizer kembali atau cairan yang berbahan alkohol agar tangan bersih. Selanjutnya, etika batuk yang benar. Yang perlu kita lakukan, yang pertama, gunakan masker saat batuk. Yang kedua, tutup hidung dan mulut dengan menggunakan lengan tangan atas. Yang ketiga, tutup hidung dan mulut dengan menggunakan tisu atau sapu tangan. Yang keempat, segera buang tisu yang sudah dipakai agar tidak menularkan virus. Yang kelima, cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau menggunakan cairan yang berbahan alkohol. Yang keenam, gunakan masker dan jaga jarak agar tidak menularkan virus ke orang lain. Terima kasih, semoga bermanfaat.